Allez, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk i wigad i ɣ-iḥemmlen irkelli, wigad i ɣ-d-ittabaɛen, wigad i ɣ-d-iṭṭafaren. Donc, ad d-nini kan d acu i yeḍran ass-agi, akken i ɣ-d-wwḍen kra isallen. Ma tebɣam, sya ar dagi, ur d-neqqar d acu i iḍerrun, xaṭer ẓriɣ aṭas lɛibad ur ttstafin ara, neɣ ils n'ont pas accès beaucoup, beaucoup de, neɣ ur sɛin aṭas n réseau bac ad tebɛen acu iḍerrun di tmetti-nneɣ, surtout, surtout quand il s'agit d Iqbayliyen. Donc, am akken teẓram, yella yiwen uqcic dagi, ufan-t-id di la Seine yemmut. Donc, jusqu'à présent, nezmer ad d-nini, de toute façon, akken yebɣu yili, tamurt, adabu amesbaṭli neɣ tamurt n Lezzayer tettekki di lmut-is, puisque teẓram akk d argaz izewǧen, yesɛa dderya, iruḥ-d irwel-d ar dagi, parce que dinna yeẓra amek, wten amek i t-id-quqren ar dagi, neɣ yerwel-d à cause-nsen. À la fin, ḥekmen-as 20 sna lḥebs, donc yewweḍ-d ar dagi diɣent. La situation ahat cwiya kan, xas akkenni, teẓram amek, netta mazal-it meḥsub d lɛebd toujours yettazzalen ɣef teqbaylit-is. Cukkteɣ akkenni, ɣef wakken i d-ḍran, nekkini ur ẓriɣ ara mliḥ, faut pas avancer les choses pour l'instant. Lameɛna, ad tili une marche, ad tili une marche di la rassemblement d ameqqran ɣef laǧal n wannect-agi, parce que les médias français, ar tura walaɣ ara yiwen ihḍer-d ɣef ccɣel-agi, pourtant c'est une affaire grave, di Fransa teḍra. En plus de la Seine, la Seine, il est très connu, nwen sina la Seine, i le monde kamel tettwassen la Seine n Paris. Les médias-agi nekkini walaɣ, xeẓreɣ BFM TV ur d-nnin ara, xeẓreɣ un peu partout acu i d-nnan. Mazal ur neẓri ara l'autopsie, mazal, normalement, il paraît qu'il yesɛa snat yessetma-s dagi, donc c'est à elle de nous donner akkagi d acu, anda sselḥan, amek teḍra. Ma yella ḥwaǧent lemɛawna, nekkni aql-aɣ dagi. Le MAK kif kif, atan dagi. Ayen ḥwaǧen, nekkni, on dit pas non. En plus, teẓram akk tudrin dagi sɛant les associations, sɛan akk kullec, aṭas n leḥwayeǧ. Voilà, ilaq quand même, ilaq ad nẓer meḥsub anda, amek ara s-nekk i ccɣel am wagi. Xaṭer Aqbayli yuɣal d aqjun, ad t-nɣen di Fransa, ad t-nɣen di Lezzayer, ad t-nɣen un peu partout, ad t-id-awin i Tunes, ad t-rren ar lḥebs akken i s-xedmen i Buḥafs. Aṭas n-nsen i sɛan dagi, ttkritikint-ten, xeddmen ayen sen-iɛeǧben, ur zmiren ad ten-awin, llan di Tunes, llan un peu partout, ruḥen meskin ar Buḥafs, ẓriɣ, wwin-t-id, zuɣren-t-id di Tunes, alamma d ayen, c'est incroyable, mais vrai. Bon. Maɛlic, tura ad nkemmel kan akka, puisque akken walaɣ dagi ɣef la marche-agi. Donc, la marche ad tili, neɣ rassemblement ad yili. C'est en cours actuellement. Ad nuɣal à la marche-agi qbel. Alors, il y a un rassemblement, donc, c'est-à-dire, il a été annoncé. Il concerne. Donc, il y a un rassemblement. Donc, je connais Araka Sauté. Quatre citoyens kabyles. Bon, je sais pas pourquoi. Je sais pas pourquoi il est bloqué. Quand on parle des choses, bien sûr, c'est toujours comme ça. Donc, amek ara xedmeɣ tura, ad ffɣeɣ syagi, ad d-uɣaleɣ, ahat ad d-yuɣal le réseau. C'est incroyable, s-tiniḍ. En détention depuis plus d'un. Ah, yettwabloki kullec, incroyable. Bon, ad nɛiwed. Alors, dimanche le 11 décembre, à 16 heures, place de la République, Paris. J'espère ad tilim irkelli. Surtout les jeunes i yellan dagi, la diaspora, ilaq ad d-asen. Alors, forcé de quitter la Kabylie pour fuir l'arbitraire du pouvoir colonial, a-t-il été assassiné? Pour l'instant, ur neẓri ara. Ur neẓri ara, est-ce que nɣan-t, neɣ est-ce que, de toute façon, nekkini, je mettrai mes mains dans le feu, ar d le pouvoir amesbaṭli i t-isɛeddan uqcic-agi. Donc, ay atmaten, a wen-iqqar unabaḍ, le MAK aqbayli, anabaḍ aqbayli, yella tili la marche, neɣ ad yili un rassemblement, le 11 décembre 2022 à 16 heures à la place de la République, ɣef laǧal n uqcic-agi, xaṭer ma telliḍ le MAK neɣ ur telliḍ ara, tout le monde est concerné ass-agi. Ad wen-d-iniɣ acuɣer, parce que ssawḍen même ar ṭṭebbat, ssawḍen même ar ṭṭebbat, bɣan ad t-ḥebsen ṭṭebbat i yellan di tmurt-nneɣ, di Bgayet, par exemple, wagi d ṭṭbib, d ṭṭbib, bɣan ad t-ḥebsen, ad t-rren ar lḥebs. Bonsoir les gens de Béjaïa, le docteur Hami est bien connu à Béjaïa, il n'y a pas deux comme lui, il est unique, c'est sans doute ainsi que sa femme, docteur Hassad, ils ont beaucoup donné à la maternité, aux femmes de Béjaïa. Aujourd'hui, c'est eux qui ont besoin de nous, tous, pour les soutenir. Ils veulent les arrêter. Et ils ont fait un complot ou je ne sais quoi. Beaucoup, beaucoup, ils sont sérieux et aimables. Je fais un appel pour une grande campagne de solidarité. Soutenez-nous, nos meilleurs médecins de la maternité. Donc, c'est incroyable. Ur ẓriɣ ara acu, anda akka bɣan ad lḥun, ula d ṭṭebbat tura, les gynécologues, si vous voulez, ad sen-interdin ad sserwen tilawin-nneɣ bac akken ad nenger. Ad nenger tura dayen. Ad nuɣal ar temɣarin-nni n zik, ar lqeblat-nni n zik. Wa mačči yebɣa udabu amesbaṭli. Diɣen takit, lukan ad teẓrem, teẓram akk, neɣ mačči lukan ad teẓrem. Il s'agit de Chacha Abdallah, Idir Hamid, Habibash Mohamed et Haj Hakim. Ils sont poursuivis comme si c'était eux les criminels alors qu'ils n'ont que témoigné avec preuve à la main sur les capsules auto-inflammables retrouvées sur les lieux d'incendie, notamment sur le toit d'une maison. Le monde entier doit savoir l'horreur et la grave dérive du régime criminel algérien. Ils te brûlent et ils font de toi un criminel par la suite. On aurait aimé connaître la source de ces capsules auto-inflammables lors du procès de Djamel Ben Smaïn. On ne lâchera rien. La vérité est tellement évidente. La Kabylie a été brûlée. Donc, ma tecfam akk belli arrac-nni d-iqqaren akkenni, atan ufan-d les capsules, ufan-d sufella n ssqef waqila, ufan i lqaɛa, ufan akk-nni, wwin-ten akk ɣer lḥebs. Asen-qqaren d kenwi i yesserɣen. Nutni témoignen comme quoi aql-aɣ nufa-d les capsules, nnan-asen d kenwi i yesserɣen. Mais acu-t udabu-yagi tura, ad tessusmem ɣef lecɣal am wagi? Ur tessusmem ara quand même. Ad wen-d-rnuɣ tura nutni, la vengeance. نعم، دموعك غالية، فرحة هستيرية في المدرجات، فرحة أمازيغي، أنت عربي أمازيغي مغربي أفريقي، مشاهدينا الكرام. Nutni tura adabu-yagi amesbaṭli, d la vengeance ay yexdem ɣef Lmerruk-agi. Ata, alors, mačči kan ɣef Lmerruk, même ɣef Palestine. Alors, ruḥ tura. Tanemmirt-nwen, a sidi Lmerruk, ferḥeɣ-awen aṭas. Lukan ad teẓrem diɣen takit, yiwet lḥaǧa nniḍen, ass-agi ad ɛeddin en justice waytmaten-nneɣ. Ad ɛeddin en justice waytmaten-nneɣ, après 15 mois de prison. 15 mois de prison, ɛeddan en justice, ad ffɣen. Ḥekmen-asen akk 15 mois, nutni sɛeddan-d akk 15 mois, 15 mois. Llan wigad yellan acquittés, donc wid ara d-iffɣen, illa Maza Lounis, illa Maɛuc Farid, illa Maza Wahab, illa Maza Seddiq, toute la famille, la famille akk wwin-ten. Illa Bacir Maǧid, acquitté, illa Ḥemmur Brahim, Belqasem Smaɛil, acquitté, Boussaɛd Abderrahman, acquitté, Maza Sliman, acquitté, Bacir Nassim, acquitté, Ceɛlal Arezqi, acquitté. Waḥeqq Rebbi ma fehmeɣ akk acu tessiɛqim, ad tesɛeddiḍ 15 mois de prison bac ad k-id-ssufɣen acquitté. I umbeɛd, ay txellṣeḍ i 15 mois-nni neɣ xaṭi? Ur k-ttxelliṣen rien du tout, au contraire, ad k-id-rren, nekk ad d-neṭqeḍ. Mais c'est incroyable, ay atmaten, acu-tt tmurt-inu yerna nettsusum. Ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, ad sen-iniɣ les deux lions-agi, ad sen-iniɣ, alors, donc, les avocats ara yesɛeddin, neɣ ara iḥeḍren, ar Buɛziz Ayt Cebbib, ar Ḥemmu Bumdin, Cebbib, ar Ḥemmu Bumdin, ar Belɛid Ɛmer Xuǧa, ass-agi, wwin-asen-id le même juge-nni ara yekkundanin à mort les 49-nni neɣ ugaden yellan akken zeɛma sserɣen times. C'est le même juge i d-wwin exprès bac akkenni, c'est-à-dire, s téléphone. Donc, qu'est-ce qu'ils ont fait, les avocats-agi-nneɣ? Ils ont boycotté la plaidoirie-agi, nnan-as ur nḥeḍḍer ara. Pourquoi? Donc, le juge qui a été désigné est le même juge de l'impartialité qui affirme fièrement sa cruauté envers les Kabyles dans le dossier des feux de forêt en Kabylie, où des dizaines de jeunes ont été condamnés à la peine dite de mort. Donc, mes respects pour cette initiative, les avocats-nneɣ, les avocats, tessnem-ten irkelli. Donc, yella Maître Sofiane Dekkal, yella Maître Qader Ḥwali. Donc, ils ont boycotté l'audience. C'est vrai, hein. Ma twalaḍ le juge-nni, iruḥ-d i wacu d-iruḥ? Iruḥ-d bac ad ten-ikundani à mort ad wigi. Donc, ils ont bien fait au moins, ils ont boycotté l'audience, akkagi, ad ceggɛen un autre juge, umbeɛd ad nwali. Ad ceggɛen wayeḍ, mačči d winna ad ceggɛen. Tettwalim kan, yeɛni, anda tetteddum ay Iqbayliyen, bɣan ad ken-fakken, bɣan ad ken-rren akk ɣer lḥebs, bɣan ad ken-nɣen, ad ken-sserɣen, ulac ayen ur wen-xeddmen ara, pourvu que ad tuɣalem ar inatn-agi, ad tuɣalem ar iɛerbuben am wigi, yesnulfa-d grand drapeau bébé, voilà les scientifiques qui ont droit de la taille de la perle, fils de la plus grande civilisation quiétude. محيط الخصر للنساء 80 سنتيمتر وأكثر من هذا الرقم يعتبر بداية الدخول مرحلة السمنة عند زرانكين. C'est-à-dire, ad cerceau, 80 centimètres de diamètre, ma tdépassi 80, c'est-à-dire zuret. Yufa-d, iḥrec. Ayɣer, ayɣer? Maṣud yerna yeɣra, la, la, la. D aɛrab yerna yeɣra, la, la, la. Ḥqer, incroyable. Incroyable, mais vrai. Ma tuɣalem ar wigi. Ay ur ttedduɣ ara, ay ur ttedduɣ ara, ur ttedduɣ ar lǧennet-nsen, ur ttedduɣ ara yid-sen. Nekkini jamais de la vie, ur qebbleɣ ara akk ad iliɣ anda llan akk. Ad wen-d-iniɣ la vérité. Ma tebɣam ad truḥem kunwi s xawa xawa-nni, ruḥet ad tegrarbem akk d'ailleurs. Wwim-tt-id akk ɣef uxenfuc. Kemmlet, kemmlet. Voilà, donc, yella yiwen uqcic daɣen, takit, alors, s-d-iniɣ bravo, iḥeccem-iten-id. Bravo, slet-as-id. المنتخب العربي المغربي يفوز في كأس العالم العربي على نظيره المنتخب الإسباني العربي الذي يمثل القارة الأوروبية العربية، والمنتخب المغربي أيضا يمثل القارة الإفريقية العربية، ويمثل أيضا آسيا العربية، ويمثل أمريكا العربية، ويمثل أيضا الجزيرة العربية. الله عليك يا فخر العرب، المغرب حاليا يمثل الكرة الأرضية العربية. هذا ماشي أنا، بل هذا هو الإعلام العربي للأسف الشديد. أين نحن من هذا؟ إذا كان المنتخب المغربي يمثل العرب وحدهم، ألا يمثل الأمازيغ أيضا؟ علامة استفهام وسؤال استنكاري. تحياتي. Tanemmirt, une bonne réponse. Voilà, ar sliɣ-as même France 24. Les Arabes, les Arabes, ils ont gagné, les Marocains arabes, ils ont... Oh! Oh! Ah, wah, wah, wah. Aḥlil, aḥlil. Aḥlil, aḥlil, aḥlil. Donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt akk kunwi yettabaɛen Ḥemza Berkan. Tanemmirt tameqqrant, ḥemmleɣ-ken aṭas. J'espère akka kul tameddit ad d-nettawi ayen iḍerrun. Attention a Leqbayel-nneɣ, ttḥadaret iman-nwen. Nekk ad ken-weṣṣiɣ, wigad yellan di tmurt, ur yi-d-ssawalet ara, ur yi-d-ssawalet ara, même pas sur WhatsApp, parce que je suis que vous êtes surveillés. Ḥadret iman-nwen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. D ayagi ara wen-d-iniɣ.